Cordial saludo, doctor Marco Antonio Escobar Acevedo y compañeros. Mi nombre es Angélica María Parra Ramírez, estudiante del doctorado en Ciencias de la Educación, y les hablaré sobre la naturaleza del conocimiento científico para el módulo Bases Epistemológicas en la Educación, Unidad 1. El desarrollo de la ciencia en la actualidad implica contar con bases fundamentales que permitan generar el conocimiento científico y que esto aporte al fortalecimiento de los procesos educativos. Por esa razón, se hará un acercamiento a conceptos y elementos claves para el mejoramiento de los procesos investigativos en la educación. El conocimiento científico es un conocimiento estructurado que implica contemplar teorías, métodos y técnicas, y que esto permita la verificación desde lo empírico y racional, estando expuesto a una revisión crítica y a generar nuevos conocimientos científicos. Según el autor Diegues, el conocimiento científico juega un papel crucial en la generación de políticas, dado que en la formulación de estas se requiere de un sustento teórico, pero que solo debe ser tomado como una fuente, más no como un elemento que la defina, donde resalta que debe ser importante permitir el disenso en la comunidad científica y que esto lleve al consenso de decisiones que puedan generar nuevos conocimientos científicos. El consenso, según el autor Diegues 2024, debe coexistir con el disenso y es definido como un acuerdo epistemológico que se da entre los integrantes de una comunidad científica que permite la crítica y el debate y además aporta a la construcción del conocimiento científico sustentado en discursos y teorías, y que el acuerdo debe darse en un proceso racional. El disenso es el debate que se genera a partir de diferencias de perspectivas teóricas, y esto lleva a la confrontación de ideas y resultados que permiten mejorar el conocimiento científico. Su papel en la ciencia es el de aportar objetividad desde la confrontación de argumentos, verificar y revisar críticamente, crear nuevas teorías y permitir la participación de la comunidad científica en las decisiones que allí se tomen. La ciencia y la pseudociencia se diferencian de acuerdo a algunas características, por ejemplo, que la ciencia utiliza el método científico, mientras que la pseudociencia no tiene rigurosidad en la aplicación de un método. La ciencia emplea evidencias medibles, verificables y replicables, mientras que la pseudociencia utiliza métodos testimoniales o no fiables y además omite datos que no le convienen. La ciencia utiliza explicaciones lógicas y sistemáticas, y la pseudociencia no tiene bases sólidas ni creíbles en sus explicaciones. Finalmente, para concluir, podemos decir que la investigación educativa en este proceso acelerado de transformación del sistema y del contexto educativo se requieren bases teóricas que innoven y fundamenten la teoría y la práctica, teniendo claridad en esos conceptos que constituyen el conocimiento científico y los elementos que pueden permitir el mejoramiento y la revisión crítica de las teorías. También es importante fortalecer los espacios de debate y disenso en las comunidades educativas y científicas, dado que eso permitirá promover espacios de construcción teórica y fomentar en la práctica docente la innovación en escenarios constitutivos de conocimiento científico.